Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ партаос сьӧры 180 сюрслэсь ятыр нылъёс но пиос пуксизы. Линейкаос кык выль школаосын но ортчизы. Кузьымтэк кельтэмын ӧй вал покчиос но. Селычкаын нылпи сад усьтӥськиз. Нош Глазовын уйпал ёросъёсысь нылпиос понна удмурт гимназия усьтыны малпало. Нырысетӥ вамыш лэсьтэмын. Гимназилы инъет луоно школаын туэысен удмурт кылэз дышетыны кутскозы. Туннэ нырысьсэ партаос сьӧры 21 сюрслэсь ятыр покчиос пуксизы. Соос пӧлын куинь пичи батыръёс, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь ӵошен эшъёсмылэн нылпиоссы. Туннэ шаерысьтымы 180 сюрслэсь ятыр нылъёс но пиос партаос сьӧры пуксизы. Вераны кулэ, линейкаос кык выль школаосын но ортчизы. Одӥгез Ижкарын интыяськемын. Столичный микрорайонысь элькун лицейын 1000 котыр пиналъёс дышетскозы. Мукетыз школа ӝутэмын Можгаын. Кузьым лэсьтэмын вал покчиослы но. Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка черкогуртын туннэ нылпи сад усьтӥськиз. Селычка черкогуртын выль нылпи сад юртэз туж кема возьмазы. Лэсьтӥськон ужъёс 2013-тӥ арын кутскизы. Визьнодасьёс капчияк шокчизы, табере чаклась ведомствоосын но тупаса улозы. Азьлоез юрт куашкан калэ вуэмын ни вал. Вылез буш уз сылы, мимы но туэ черкогуртын 25 нуны вордӥськиз. Нош нылпи садэз лэсьтыса быдэстэмен, шаерын кема дыр ӵоже ӝутӥськись юртъёслэн лыдзы кулэсмиз. Та вакытэ шаерын вань долгостройёсты чакласа пото. Сыӵе куронэз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлэн. Хочется сказать слова благодарности и строителям, и руководству района, что мы успели, в общем-то, в срок сдать помещение детского сада. Теперь у нас такая в комплексе и школа, и детский сад. А мы со своей стороны приложим все усилия для того, чтобы наши дети, а у нас очень талантливые, одарённые дети, находили себя в Удмуртии, учились, развивались. Мы для этого приложим все усилия. Нош ёрос центрын, Якшур-Бӧдьялась одӥгаз школаын, Александр Бречалов мужествоя урок ортчытӥз. Та школаын асьсэлэн геройзы Саша Вахрушева. Татын ик дышетскем нылаш кык ар талэсь азьло эшезлы вуысь потыны юрттӥз, ачиз выйиз. Саша Вахрушева Мужество орденэн пусъемын. Глазовысь одӥгаз школаын туэысен удмурт кылэз дышетыны кутскозы. Азьланезлы малпанъёс бадӟымесь: та юртын элькунысь уйпал ёросъёсысь нылпиос понна удмурт гимназия усьтыны. Нырысетӥ вамышъёс со понна лэсьтэмын ни. Анай-атайёсын, кар но ёрос кивалтӥсьёсын вераськемын, кенешемын. Глазов карысь выльдӥськонъёсын тодматскиз Александр Бекузин. Туннэ 17-тӥ школа выль дышетскон арзэ удмуртлыкен тодматскон бордысен кутскиз. Лопшо Педунен вераськон, шудонъёс но тунсыко адямиосын пумиськонъёс, киужен вырон, пӧртэм адӟытонъёсы вуылон — ваньмыз со ар ӵоже луоз. Таӵе бадӟым выльдӥськонлы нырысетӥез вамыш вал анай-атайёсын вераськон, удмурт гимназия усьтон сярысь малпанъёссэс юан. Анай-атайёслэн мылкыдъёссы вань, малы ке шуоно, родительское собрание ку ортчылӥз, а Инесса Анатольевнаен ветлылӥм вераськыны. Шумпотыса гинэ кылскизы, нокин но пумит ӧй вал. Шуизы, что со дано уж шуыса. Удмурт кылэз пиналъёс урокъёсын уз на дышетэ. Со борды бӧрысьгес ог ӝыны ар ортчыса басьтӥськыны чакламын. Нырысь валысь эскерозы мылкыдъёссэс, дась луэмзэс. Удмурт кылэз тодӥсьтэм дышетӥсьёс но палэнэ уз кыле. Та толэзьысен ик кутскиськомы курсъёс ортчыны удмурт кылъя, малы ке шуоно, милям школаосын 3 час гинэ мынэ, озьы ведь. А тани ортчем учебной арын милям мынӥз 4 час Эшъяськон юртын, 4 час удмурт кыл мынӥз администрациын. Соин ик сыӵе системаез ми татчы поттӥськомы, дышетӥсьёсты дышетозы ваньдэсты удмурт кылын вераськыны. Удмурт кылъя дышетӥсьёсты, курсъёсты нуисьёсын шугъяськонъёс ӧвӧл. Ӧнерчиосты Глазовысь ик пединститутысь дасяло. Кружокъёсты нош ёросысь удмурт кенешчиос радъялозы. Тодады вайтом, удмурт гимназия усьтыны озьы ик Можга карын чакламын. Малпанъёс быдэсмизы ке, элькунысь дышетон удысын выль сэзнэт кылдыны быгатоз. Азьланяз вообще адӟисько, что со система кылдытыны Ижкарын со мед луоз республиканский бадӟым гимназия, кызьы со вань, и солэн филиалъёсыз луысалзы ке, шуом, вот, Можгалан но Глазкарын, со быдэсак сыӵе сеть ведь, собере тӥни Башкортостанэз но кызьы ке но бурд уламы басьтыса, одӥг методикаен кызьы ке но ужаса, ог-огзылы юрттӥськыса, со, наверно, туж бадӟым юрттэт луысал вылӥ дышетсконниослы но. Глазовысь 17-тӥ школа гимназия инлык басьтӥз ке, уйпалась вань ёросъёсысь удмурт пиналъёсты кутыны быгатозы. Удмурт Кенеш огазеяськонысь азьветлӥсьёс пусъё, со бордын вань кулэлык. Улосчиос асьсэос со пумысен ӵемысь вазиськыло. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нырысьсэ партаос сьӧры 21 сюрслэсь ятыр покчиос пуксизы. Пусйыны кулэ, шаермы та лыдпусъя арысь аре рекордъёс пуктэ. Туннэ аслаз лыдпусъёсыныз ушъяськыны быгатэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но. Ӵош ужась эшъёсмылэн куинез покчиоссы школае вамыштӥзы. Кинъёс соос, кыӵе мылкыдын покчиос ортчытӥзы нырысетӥ дышетскон нуналзэс, кыӵе школаез быръизы анай-атайёс, ваньзэ вералоз Анастасия Тутаева. Ӝыт Светлана Вахрушевалэн ӟырдыт ужан вакытэз, иворъёсын адӟытонлы дасяськоно. Соин ик та дыре яратоно воргоронъёсыз, пичиез но бадӟымез, асьсэ коже. 31-тӥ гудырикошконэ огыр-бугыр ужъёсыз пӧзё Светланалэн пиезлэн. Уйзэ изьыса, Тимофей нырысьсэ парта сьӧры пуксёз. Дасяське быдэ вуэмъёс кадь, йӧно. Брюки, туфли, портфель, рюкзак, ветровку, рубашку, галстук. Дӥськут пумысен анай-атаез кемалась сюлмаськиллям ини. Тани парикмахер йырсизэ атаезлэсь сямен чышкиз ке, школае мыныны тусыз-буйыз но дась луоз. Ми школае, 80-тӥ школае ар ветлӥм ини. Дасяським, школае ветлӥм подготовительный курсъёсы. Со тодэ ни аслэсьтыз первый учительёссэ, тодэ аслэсьтыз эшъёссэ, кинэн со дышетскоз первый «Г» классын. Ӝоген выль формаез нуллыны Юргис Алексеевлэн Эрнест пиез но дышоз. Али нош дэремлэн бирдыосыз чиньыосызлэсь уг кылзӥсько. Рюкзакез нош киысь нокытчы куштэм уг ни поты. Пенал, ручки, карандаши, ластик. Нырысь ик спортэн вырыны малпаськом. Кин со луоз, кыӵе амалъя, созэ ум тодӥське, мед выроз, зэмос воргорон мед луоз, кужмоз или веро мед луоз. Озьы ик собере ачиз быръёз дыр будэмезъя, тодэмъя, кызьы психологъёс шуо, кышкано ӧвӧл нылпилы сётыны. Акыльтӥз ке, мукетаз сётом, отын ӧз пӧрмы ке, эшшо куинетӥяз, ньылетӥяз сётом. Светлана Вахрушевалэн семьяяз пизылы Ижкарысь 80-тӥ школаез тодмоослэн дэмламзыя быръиллям. Нош Алексеевъёслэн аслэсьтыз кылзэ верам покчи школьник. Кузёбай Герд нимо нылпи садэ ветлэмез бере удмурт гимназиысь но эшъёсыз вӧзысь кошкемез ӧз ни поты, дышетскозы Ян Добряковен ӵош. Таиз туэ удмурт иворчиослэн редакциысьтызы куинетӥез первоклассник. Пи, шарчи, тужъетӥез, шаян, не знаю. Ну, малпаськом, ваньмыз умой луоз, но туннэ ӵукна татчы потон азьын кыкназысты но пуксьытӥ нырысь, пиеным Янэн вераськи, сэре нылыным вераськи, ну, пиелы мон верай, мон озьы ик шуи, со школа, со садик ӧвӧл ни, всё, табере этот шудонъёсты вунэтоно, книга, ручка, карандаш, со валтӥсез луыны кулэ табере. Эрнестэн но Янэн артэ туннэ Кузёбай Герд нимо гимназиын тодон-валан дуннее ӧсъёс усьтӥськизы 60 покчиослы. Оглом нош тани та шаръёс выллем яркыт чиборъё дышетскон сюрес вылтӥ нырысьсэ вамыштӥзы элькунысьтымы 21 сюрслэсь уно покчи дышетскисьёс. Готовы? Давайте на счёт три. Раз, два, три. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Можгаысь куинетӥ школаын нырысетӥ куарусёнлы сӥзем линейкаын буре ваён мемориал усьтӥзы. Со Можга ёросын вордӥськем но ужам Алексей Городиловлы сӥземын. 2002-тӥ арын со ФСБ-ысь мукет ужасьёсын ӵош Чечняе командировкае кошкиз. Отын террористъёсын нюръяськонэ пыриськиз. Одӥгаз нуналэ соин ӵош мынӥсь группаез боевикъёс котыртӥзы. Сӧсырмемез бере но улосчимы адямиосты но, машинаез но тушмонъёс улысь поттыны тыршиз. Но ӧз вутты. Геройлыко ожмаськемез понна орденэн пусъемын. Куинетӥ школалы озьы ик солэн нимыз сётэмын. Та дырысен ФСБ дышетсконниез ас бурд улаз басьтэ. Ужрадэ озьы ик пыриськизы Алексей Городиловлэн эшъёсыз но чыжы-выжыосыз. Кема возьмам, туж шулдыр вал, ку веразы, ивор сётӥзы, что усьтозы сыӵе доска именно Можгаын. Ну, кыӵе мылкыд, кыӵе мылкыд. Синкыли, синкыли, верам но номыр но. Пичи Пурга ёросысь Ягандыкъя гуртын выль дышетскон ар кутскон азьын дышем сямъя пиналъёс понна вӧсяськизы, дэлет сётӥзы. Молебен школае мынӥсь котькуд пинал, озьы ик дышетӥсь понна ортче. Нош собере вань люкаськемъёсты вӧсям ошмес вуэн пылато. Калык та йылоллы дышиз ни, гуртысь ошмес дуре быдэс семьяен вуо. Молебен служить карисько, чтобы Инмар мед сётоз соослы тазалык, мед успехи, вот, в учёбе, не только в учёбе, но и в жизни. Инмар котьку юрттэ, ми со дыр ке мон лыктӥськомы асьмеос, вот. И со понна ик это, Инмарлэсь ми куриськом, не только куриськом, но и тау кариськом солы. Ляб тазалыко пиналъёслы туэ кык пумо прививка пуктыны чакламын: одӥгез грипплэсь, мукетыз пневмококклэсь. Шаере 800 доза вакцина вуттэмын ни, ивортӥзы тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Вакцина дуно, одӥгез 2000 манет сылэ. Кыӵе пиналъёслы со пуктэмын луоз, вералозы педиатръёс. Но вакцина басьтоно пиналъёс пӧлы одно пырозы патологиосын вордӥськем но ӵем висьылӥсь пиналъёс. Книга лыдӟыны яратӥсьёс Ижкарын. Туннэ ужзэ мытӥз «Читай, Ижевск» фестиваль. Со куинь нунал ӵоже кыстӥськоз. Шор площадьын пӧртэм пумо ужрадъёс ортчозы. Бадӟым саклык висъямын луоз нылпи литературалы но. Фестивальын йылпумъянъёс лэсьтозы нылпиослы ӟег Герман Ходыревез ӵошатсконлы. Отчы 12 аресозь пиналъёс пыриськизы. Герман Ходыревлэсь кылбуръёссэ лыдӟыса видеоролик гожтӥзы. Ӵошатсконэ 70 пала ужъёс вуизы. Укмысэз соос пӧлысь вормисе потӥзы. Вормисьёсты данъялозы ӵуказе Ижкарысь Шор площадьын 12 часын. Удмурт театрын ужасьёслэн бадӟымесь малпанъёссы. Выль сезон усьтӥськоз Александр Гринлэн повестезъя Максим Дунаевскиен кылдытэм «Алые паруса» мюзиклэн. Крезьгуро жанр театрлы матын ке но, мюзиклэз удмурт сцена вылын нырысьсэ пукто. «Алые паруса» спектаклен сяна, вуись сезонэ Йӧскалык театр учкисьёссэ мукет тунсыко ужъёсыныз но шумпоттоз. Та мюзикл бере мон басьтӥськисько удмурт пьеса борды, нимыз «Сардан». Гожтӥз сое Анатолий Леонтьевич Григорьев. Вот, со бордын уже ужаськом ни, художникъёсын ужаськом, крезьгур бордын ужаськом ни, собере озьы ик милям пичи сценамы усьтӥськемын, отын но ужан кутскиськомы, экспериментальный ке, со экспериментальный мед луоз. Басьтӥмы ми Сергей Антоновлэн гожтэм пьесазэ, «Пуны» нимаське. Вот соин ик со бордын но ужалом. Пичи сцена вылын пуктэмын луоз Ашальчи Окилэн но Кузебай Гердлэн юбилейёссылы сӥзем спектакль. Али сценариез бордын ужа Богдан Анфиногенов. Озьы ик вунэтэмын ӧвӧл нылпиос, соослы выжыкыл дасяло, нош классикаез яратӥсьёслы кузьым — Фёдор Достоевскийлэн «Братья Карамазовы» романэзъя пуктэм спектакль. Ужалоз со бордын Мускоысь режиссёр. Шундыё но чебер куазь шумпоттоз на ӵуказе гинэ, вуоноез арня зоръёсын кутскоз. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, вордӥськонэ куазь чутрак воштӥськоз. Температура туннэ сярысь 10 градуслы усьыны быгатоз. Укмыс 14 сяна уз луы ни. Нош тӧл куд-ог дыръя 15-20 метре пельтоз, кужмо. Сыӵе ик зоръёс но юзмыт куазь азьпал нуналъёсы но вазиськоз на, шуо синоптикъёс, возиськоз на. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бере огдышем дыре. Ӟеч луэ.